Herkesle görüşün. Emredersin beyim. Eyvallah. Abdurrahman, sana gelince... Seni Noyan'ın oraya casusluğa yollayacağım. Bunun için Geyikli'den yardım isteyeceğiz. Lakin Toy'daki şu işi halletmemiz lazım. Yoksa bütün planlarımız suya düşer. Noyan'a kan kusturmalıyız. Ya kabul etmezsen? Atın pusatlarınla hazır seni bekler. İstediğin zaman gitmekte özgürsün. Senin ölün işime yaramaz Hamza. Bilakis fevkalade üzülür. Teklifimin kıymetini idrak edecek kadar zekisin. İkimiz de gidecek yerin olmadığını biliriz. Üstelik yüreğini kemiren bir kinin vardır. Ömrünü uğruna defalarca feda ettiğin beyinden nefret edersin. Sana Gündoğdu'nun yaptığı alçaklığın intikamını alma fırsatı da verir. Karar senin. İstersen bu gece misafirim ol. Düşün. Sabah sakin kafayla oturur konuşuruz. Canfeda, buraya gel. Buyurun. Hamza Alt misafirimdir. Gidene kadar ona hizmet edeceksin. Turalı! Turalı! Bekletsene be oğlum! Turalı! Cesur bir çocuk.